Posachedwa apa tikupasirani kapena kuti tikuonesani ndandanda wa mmene zinalili lero lino boma la Mangochi pamene president wa chipani cha DPP a Professor Arthur Peter Mutharika amagawa chakudya kwa wanthu aku Mangochi. Takhala ndipompo kuti muisate program muone kuti kodi a Peter Mutharika pamene amagawa chakudya chimenechi adayankhula zotani. Kuno kwa LSC ya komasukane mawa times lero tikulusira boma la Mangochi komwe mtsogolero wakale wa dziko lino His Excellency Professor Peter Mutharika yemwenso ndi tsogolera chipani cha Democratic Progressive akupereka thandizo la kudya kwa anzathu achisilamu amene akusala mwezi uno wa Ramadani makamaka pa mzikiti waukulu wa Mangochi katikati mwa tauni ya Mangochi. Zoyankhula zilipo zingapo pabwera tsogolera zipani komanso akuluakulu achipembedzo cha Islamu padakali pano amene akuyankhula ndi governor wa chipani cha DPP mchigawo chakummawa olemekezeka Daudi Chikwanje. Tikuperekani kwa mai Bambo Chikwanje kuti mumve zomwe zichitika padakali pano. Zikomo kwambiri. Advisor President wokuza nkhani zopanga organize zinthu zosiyana Honorable Chimwemwe Chipungu mulandire ulemu wanu. Director achinyamata dziko lino Bambo Chisale mulandire ulemu wanu ndi ma director ma region onse ndi onse ochokera kuma NGC members amfumu wa Gundapiri komanso Adisi Governor Nyuwani mulandire ulemu wanu. Oyenera kulandira ulemu alandire ulemu wawo. Bwana ntchito yanga yayikulu pano ndikukuzusani inu bwana kuti mugwire ntchito imene mwafikira pamalo pano. Bwana ife asilamu, ife achiyawo, bwana timakuthokozani kwambiri. Kuteku ana ang'onowa sakuziwa kuti kale lonse kunalibe paramount wachiyawo. Paramount wachiyawo wabwera ndi boma la DPP. Kunangokhala paramount wangoni, paramount wachewa, ndipa paramount ena koma kuchiyawo nthawi yonse. Kufika na DPP maima inalowa mboma ndikumene amatipasa paramount. Kuchiyawo kuno paramount woyamba anachokera kuzomba achikowi. Kumwalira kwa achikowi ndimene yabwera kumachinga. Bwana ayave mmatikonda. Kumangochi kuno kunali kovuta. Ife timapanga business achiyawo ife ya nyanja. Ife achiyawo ife timapanga business imapita ku South Africa. Kuti tipeze passport timavutika bwana. Koma ulamuliro wanu munatibwesa one stop center hapo. Passport timangochoka pa nyumba ukapanga apply. Ndikumadikirira kuti tikatenga siku liti passport imene timakwera njinga yakapalasa kulipira 200 ukatenga passport. Koma poyamba zimene sizimachika timachita kupita ku Blantyre ukagona ku lodge ndikuhonga so 300 ndikuti tipese passport timantha kuononga drama zokwana 3 million passport ya 50,000. Koma ulamuliro wanu bwana mutapanga zokupya lero timangoenda wapansi titapika uji watu kudikira ukapereka fomu tikababwera futali wapya uku passport ikuyenda. Bwana tikuthokozeni kwambiri ndi boma la DPP. Bwana nthawi ino ndiyoti ndikuzuseni bwana kuti mupange programu imene mwafikira. Koma bwana ziko lino laonongeka. Bwana ndo angokapidwa or even civil servant bwana kukapidwa lero. Kupanga demonstration bwana kuti tifuna mutionjezere malipiro. Anthu angobwera ndizikwanje kukhapa civil servant mphunzisi wa polisi wachipatala kukapidwa bwana ndaziona maso angawa. Bwana ineyo ndamusowa mukanamva kuti kulibe ngonabwera kumaliro kwanga. Tikuwaperekeza agangata tili pasogolo Gaimoto ya Victoria Kingston pambuyo pa ife kumbuyo kunali tata ya polisi 78. Bwana kunatulukira ndu mabuluka maokwana 500 ndizikwanje.
pa 18 bwana anati bwana anyamata akhapidwa bwana galimoto ya Victoria Kingston ija pano paili kugalaja yonse adaiswa yonse ife tinachita kulumba kuthawa bwana atapirira nthawi yayitali chifukwa cha usogoleri wanu sitibweza matiuza kuti samabweze koma mulungu atipangira chifundo pa 16 pano bwana nthawi ino ndikuyitaneni bwana ndikuzuseni kuti mupereke zimene mabwerera kuno Your Excellency sa zikomo kwambiri Mangochi oye! Mangochi oye! Mori nonse? Assalamu alaikum. Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Ramadani Mbaraki. Joyamba. Nipeke ulemu kwa a former First Lady, Professor Gertrude Mutharika. Komanso ulemu kwa Sheikh Swahim Kamil. Honorable Daud Chikwanje, a Regional Governor, Eastern Region. Honorable Elbe Kandeu, Dadazimai. Komanso Honorable Steve Bamusi, Director wa Kinyamata. Komanso asogoli onse ampingo muli pano. Ulemu kwa Sekundala, amene ali District Governor sopano wa DPP muno Mangochi. Ulemu kwa asogoli onse achipani muli pano. Komanso afumu Gunapiri. Komanso mafumu onse muli pano ulemu wanu. Komaliza ulemu kwa tonse tili pano. Zikomo kwambiri. Choyamba ine nda First Lady. Losangala kwambiri. Michael ikumveka ujeni? Ikumveka bwino? Ine nda former First Lady. Losangala kwambiri. Kuti mwatilanda kuno. Mwa ulemu. Mwa chibale. Ikuti zikomo kwambiri. Monga nanena kale, ine mpingo wa Kiislamu siwachiyendo kwa ine ayi. Mpaja mwanga muli Asilamu ambiri. Agongo anga ang'ono amwele Mutharika ana Asilamu. Ndipo wanasamba kuta kucholo, kutawa tangata, ni anapita kumati kuboma, ziko la boma, kumulanje, amakala kumisidi. Mukata kumisidi kumulanje, upeza mbuzi wa ukulu. Onse amenda abayanga, kama onse ende ya Kiislamu. Choncho ine ni makonda ya Kiislamu kwambiri. Komanso kwati kucholo, Kamoro Village. Bounce batu painso Asilamu ambiri. Tini misikiti 26, misikiti 26. Ndipo tonse magwizana, ntaya maliro, ntaya zikwati, ntaya mavuto,
kwanso nthawi yosanga tinagwirizana zonse choncho ndosanga kwambiri nthawi ino ya Ramadhani ni nthawi yofunika kwambiri ni nthawi kuti ife tipemphere kuganizira komanso kuyamika Mulungu kuti ife tili ndi moyo watipasa moyo komanso tipemphere dziko lino ku dziko lathu likhale la mtendere. Pakali pano dziko lathu lili mavuto kwambiri. Zana pachoka ripoti yochoka ku United Nations akuti pamaiko kuposa 200 pa dziko lapansi akuti Malawi ali number 4 pa anthu achisoni. Kuti anthu a Malawi ndi achisoni kwambiri, ozunzika kwambiri, achisoni kwambiri chamene zinthu zili kuno. Mamukumbukira August 2018 ku University of Livingstone ya kunzuzu ine nani akuti quote muchizungu, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country, unquote. Pachinyanja kuti ngati amayi sisamala siku lina Satana azalamulira dziko lino. Ndipo ife Amalawi tizakhala kapolo dziko lathu. Koma atu onse mwana zimene zikuchitika nanga mukona zimene zikuchitika kuno Malawi sipa ukapolo anthu kuzunzidwa, anthu kumenyedwa, anthu kuphedwa, anthu kumangidwa pana chifukwa. Umene ndi ukapolo umene anyama 2018 ndi ukapolo kuti dziko la Malawi lili pa ukapolo. Ndiye ine ndi DPP tili ready. Pa 16 September tikubwera kupulumutsa dziko lino. Kupulumutsa dziko lino kuti nkhanza kuzunza Malawi kuthe. Choncho ndikupempha inu onse achisilamu pempherere dziko lino kuti dziko lino lili pa chipsinjo choopsa kwambiri ndi mavuto. Pempherere dziko lino komanso pa nthawi ina chipemphero pempherere kuti dziko zisankho ziyende bwino. Pakali pano zikuchita zinthu zofuna kuti awononge chisankho chisayende bwino. Akuchita ma legislation kuchosa manambala, kuchosa anthu mulekisa zosiyanasiyana kuti abe chisankho. Koma ndiawuze this time kuti this time mukadaba chisankho ndiyathana nanu this time. Ine sinyankho zamasewera ayi. Pa 2020 ziko kwambiri. Pa 2020 ndinavomeza zopusa. Boma anatibira boma, anatilanda ine navomera. Chifukwa sinafuna nkhondo ayi. Koma nthawi ino asakuti abere boma chite chisankho chizothana nawo. Aiwa. Ndipo akasokoneza chisankho DPP sitavomera ayi. DPP oye. Ndauza zimenezo amve kulongweko, amve zimenezo, asiye nkhanza, asiye kukhapa anthu, komanso asiye kumanga anthu a DPP.
ifenso a DPP zikondilatu ziko sata kwela kabina kimwendo ayi ziko sila MCB ayi kabla zikale ngoma ayi zikonda tonse sama ayi ife ndikulatu ndiye ndikupempheni musiye zimenezwe kuti khale chisankho chabwino kuti Amalawi azasange munthu amene akumfuna kuti alamula dziko lino. Koma ngati kuti mukasokoneza zisankho ndikuti stop ndilathana ndima amene ndikuti zikomo kwambiri lero tabwera kuthandiza achibale athu makamaka achikulire komanso olumala komanso ena ovutika amene tabwera kuti tathandiza amenewo pang'ono choncho ndikuti zikomo kwambiri asalire ndi afumu kumandanda ine komanso a first lady chikondi chimenechi mupitirize ulemu ndi chikondi ine ni mbayi wanu kuno kumangochi ubayi amene mupitirize choncho ndikuti zikomo kwambiri. Assalamu alaikum zikomo. Chabwino ndi mmene zikuchitikira kuno kumangochi pa mzikiti waukulu umene amautcha kuti Mangochi Main Mosque komwe mtsogoleri wachikale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika akupereka donation ya zakudya zomwe zimathandizira asilamu kufutula kudya pa nthawi yomwe akumaliza kusala mamawa madzulo kapena kudya komaliza asanapitirize kusala tsiku lina. Atayankhulapo Mutharika anafotokozabe kuti iwowo ali ndi background ya Chisilamu popeza kuti agogo awo amene ali a Mutharika anachokera mboma la Mangochi ndi kukakhala kuthyolo akuti kuthawa chitaganya. Anafotokozaso kuti iwo ndi munthu oti amafuna kuti anthu achipembedzo aziyanjana chifukwa chake nthawi zonse nthawi mwa asilamu akusala dziko muno amabwera kudzakhala nawo limodzi nthawi ya Ramadhani komanso muzinthu zina zomwe zimachitika. Komabe popeza ndi munthu wandale anapitirizabe kufotokozabe ndithu kumbali yawo kuti akuzindikira kuti dziko lino anthu akuvutika ndipo iwo ndi chipani cha DPP akubwera pa 16 September kuti adzapulumutse dziko lino kuti Amalawi amene akuzunzika ndi zinthu zosiyanasiyana asavutikenso adzakhale bwinobwino. Anayankhulanso mobwerezabwereza mawu amene akuti anayankhula mu August 2018 kunena kuti anachenjeza dziko la Malawi kuti ngati Amalawi sachenjera dziko lino la Malawi lidzalamulidwa ndi anthu ankhanza. Iwo anafotokoza ndithu kuti zomwe zikuchitika pano dziko muno akuti anthu akumangana opanda zifukwa zomwe akuti ndi nkhanza anthu angokangana kumakhapana pa zifukwa zosazikwa bwinobwino ndi zomwe wakudandaula kuti mwina zikusokoneza dziko lino. Anakambaponso pa nkhani yokhudzana ndi zokonzekera za chisankho zomwe zikuchitika m'dziko muno kuti kuona kuti zomwe zikuchitika zina ndi zina zitha kudzasokoneza kayendedwe ka chisankho chomwe chichitika 2016 chichitika pa 16 September 2025. Koma anachenjeza kuti iyo ngati pala anthu ena amene akulingalira kuti akutha kuzabera chisankho asayelekeze kutero popeza kuti iwo ndi chipani cha DPP ulendo uno sadzalola. Anagwisa ntchito ndithu mawu onena kuti sadzalola zopusa zomwe iwo anachita 2020 kuvomereza chisankho kuti alephera pa chisankho chomwe kuti sichinayenda bwino chinayenda mwachinyengo. Ndi anachenjeza ndithu kuti amene akuyendetsa zisankho maso zipano zina za ndale kuti ayisetse kuti chisankho chomwe chikuchitika pa 16 September chaka chino
yomwe ndi miyezi mwina isanu yokha kutsogoloko chizakhale cha mtendere kuti Amalawi adzakhale ndi mwayi osankha mtsogoleri amene akufuna, osati kuti anthu ena adzasankhire mtsogoleriyo kapena kuti mtsogoleri adzasankhidwe mosatsata ndondomeko zomwe sizikuwakomera Amalawi. Padakali pano akuperekabe ndithu katundu wina amene watengera kuno, kuli mafuta ophikira, kuli zakudya monga ufa, mpunga, mchere maso ndi zina. Ndikapakete ndithu kamene kakuoneka kuti katha kukhala kolemera pafupifupi mwina makilogalamu osachepera 10 ndi zomwe zikuperekedwa pano. Mwina mwa anthu amene apereka ngati mwachitsanzo chizungu amati symbolic, taonapo anzathu ena kaulumali, azimayi ndi ana, komanso anthu ena amene khungula ndi chachibwino ndi amene aperekedwa. Katunduyo ndi wambiri ndithu, angotsitsa kochepa mapeto mwina amatsendera kwenikweni tiyankhulabe ndi modzi makuluakulu pa mzikiti umenewu kuti mwina atifotokozere bwinobwino kuti mwina ndi anthu angati amene akupindula ndi zimene zizi. Ndi mmene ndithu zachitikira kuno. Padakali pano anthu kufunabe ndithu pabwera anthu ambiri zedi amene mwina ena ndi asilamu, ena sachisilamu, koma atangomva kuti mwina ndi mtsogoleri wawo ndi amene anafika pano. Zikuoneka kuti avala makaka achipani, osiyana makaka ndithu achipani, ena akuimba nyimbo zonyadira mtsogoleri wawo nthawi ino ndithu yomwe kupanga. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi ino imene pamene amaliza zonse zochitika, pamene mtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika amene wamaliza chapempha ashe athu achatipemphere, koma pali mmodzi, mzimayi mmodzi amene mwana wake akungoliralira pa mukomane ndi mashehe pa zikitipa kuti mwanayo amutenge apezeka mayi aketi ndeti twalende shehe kuti augereduwa kuti bwana anyakuche ziko mujejiji. ala sayidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambuye Mulungu tikupemphani mu nthawi ino yakumadzulo kuti pamene mtsogoleri wathu wokonda ife asilamu, okonda Amalawi, oleza mtima, komanso wachilungamo, wokumbukira anthu ovutika, pamene munyengo ino yakumadzulo akunyamuka kupita kubwerera ku nyumba, Ambuye Mulungu muyendeseni bwino, komanso mwapatse umoyo wabwino pamodzi ndi amayi akunyumba. Ambuye Mulungu thangachirani chipani cha DPP, chilemekezeni, komanso chipaseni zofunikira kuti ulendo umene ukubwerawu Ambuye Mulungu dziko lino libwerere mbuyo potukula chitukuko cha Malawi. Ambuye Mulungu tisamalireni munyengo ino yosala kuti pamene tikumasula somu athu Ambuye Mulungu timvereni chisoni, tikhululukeni machimo athu onse Ambuye Mulungu kuti tikhale anthu abwino. Ambuye Mulungu lemekezani tonse, komanso timvereni chisoni ndi kutikhululukira machimo athu onse amene tili nawo. Wa sallallahu ala sayidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Padakali pano Profesa Mutharika komanso Madame Edith Mutharika akupasana chanza ndi anthu amene afika pa malo pano, akuluakulu apa mzikiti amene amayendetsa mzikiti umene wa Mangochi, komanso akuluakulu achipani amene tinayenda nawo. Pompano akufuna tipase mawu pang'ono pokha kuti mina tingomva. His Excellency, I know your face, but tell me what your name is. My name is Johannes Simon from Time. Simon, yes. Yes, sir. Thank you. You here donating some food items to our Muslim brothers who are fasting. This is not your first time. You started in 2020 when you moved here. I think about President. this time, What does this gesture mean? No, I just feel that this time of when they're praying, they need food to break the fast and so forth. So, for first time myself, just want to help.
So we do that every year, Ramadani, just to help during this time when they're in fact they're suffering, when they're not eating, they're fasting during the time. That's all. Yeah. You touched a bit of politics, emphasizing that the DPP is geared to come, but you will not accept some substandard work in terms of how the elections is managed. Can you please elaborate and emphasize on that? Absolutely. I think you know what has happened from the time of registration. The DPP is suppressing voters, southern region and northern region. Southern region, northern region only 60% registered, central region 90%. So already started that, and now register, I understand that some names have been removed from the register. Of 1 million, and from the south, from the north. I'm saying this, that we expect, and also this includes the MEC and the MEC chairperson. I want to make sure that this time she conducts the election properly. When Justice Kachaya left, he made a promise, the vice chairman, that there will be manual transmission. But the president chair insists, for whatever reason, she's insisting on electronic transmission, also that stupid machine called Smartmatic. We, the DP, will not accept the machine and not accept electronic transmission. I can speak for the DPP, but I'm sure other parties, also the opposition parties, will think. However, if they continue and continue, a fraud election will never accept that election. I warn them this time. This is not 2020. 2020, I made a mistake and accepted that stupidity. This time, don't ever happen. That's how now I mean. Chabwino mmene ayankhulira mtsogolero wakale wa dziko lino Profesa Peter Mutharika yemwenso ndi mtsogoleri chipani cha DPP kuchenjeza kuti akuti ngati chipani cha DPP sadzavomera zotsatira za chisankho ngati chisankhocho chingapitirire kuyendetsedwa molakwika. Pano tili ndi mmodzi mwa mashehe akuluakulu anzikiti wa Mangochi Main Mosque amene alandira thandizo la zakudya zimenezi malo mwa asilamu onse amene apindule nawo mwambo umenewo. Tili mashehe awiri mwachidule kwambiri. Timafuna kuti inuyo mungotifotokozera za thandizo limeneli kuti mwina kwenikweni ngati akuluakulu anzikiti mwazilandira bwanji. Mwachidule ndingonena kuti thandizo limeneli limene limabwera mukanthawi kake ife tikamasala kudya ndi former president amene otiganizira ife asilamu komanso ifeyo ndi makomiti onse apatawuni pano pa Mangochi. Chifukwa chimenecho kwa iwo nchochepa koma kwa ife timachitenga kuti chachikulu tachilandira mosimikiza tonse ngati Mangochi. Komanso panopo tili ndi uthenga wonena kuti limene zinthu zilili ku dziko ichi kwa iwo nchochepa koma ife ngati asilamu aku Mangochi tachilandira mwa mtima wonse komanso kuti adziwe kuti Ambuye Mulungu awapatse zabwino pamene iwo akupempha thandizo limeneli. Anthu opereka apitiriza kupereka. Mwina mukawerengera mchipindula anthu angati? Let's say tikungoganiza kuti maganizidwe chabe kuti tipindula anthu osachepera 500 amene apindule lipinduli limeneli koma aliyense wapereka package ya ufa ndi zina zotero ndiwo zankatimo komanso muli masopo ndi botolo la mafuta limene munthu sangadye siku limodzi. Ndi lero bigiri ya chimanga tikumagula 12,000. So tikuyerekeza thumba limene lijalo mutuluka mwina mabigiri awiri kapena atatu zimene zimpange munthu osauka wakumudzi kuti akachimve chinthu chicha ngati walandira 50 kg la chimanga koma chifukwa chimene zikuchitika chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala ndi umunthu wake. Ndithu amene anali mmodzi mwa akuluakulu pa mzikiti amenewa asalire ndala. Pano tili ndi afumu agunda phiri mwina afumu komalizira kwenikweni muti malizira ndino mawu ano ndotani pa zomwe zachitika lero. Mawu anga ndi achikondwerero senthani uno pala afumu musonthele kuno zimene zachitika ndi President Profesa Mutharika asonyeza umunthu wakuti amaganizira anthu ake. Panopa kwanga ndikuthokoza kuti Ambuye azimudalisa
pamoyo wake wautali imene akuchita. Kubwera kwace kumene wabwera pano mu President Arthur Peter Mutharika, ife akumangochi tifuwala wokondwa chifukwa atilemekeza kumbali zonse. Pakali pano kwanga ndikuthokoza kuti zikomo kwambiri, zikomo. Zikomo kwambiri amene wanali Fuma Gundapiri amene mwina amatiyankhula malo mwa anthu amene akupindula ndi thandizo mwe Professor Arthur Peter Mutharika apereka lero pa mzikiti kula Mangochi, pamene pasandi pamene tamalizira zomwe timakupatsirani pa wireless komanso pakanema wa Times komanso pa tsamba la Times 360 kuchokera mboma la Mangochi. Munali ndine Yohane.